Aqagumut aallartussaalluta aallaasinik qingutaa aaqqipallak. Nasikkiartungaana aallarniarluta piukkuertumik anineqalaarami aana Aasiaat tungaanut kivi Chileqarfiup nalaani nasikkiartumik. Manna takorusunnerullugu soorlu skui ajorpallaanngitsut hunalaarluta anillakaatiinnassuugut. Kiisami anillakaateqaagut halv time sikussioreerluta. Halv time sikussioreerluta anillakaateqaagut. Kangaatsiami orsertarfippalugut. Imaallaat misilipparput. Inga tulattarfiat orsertarfeqannginnami. Kisianni ugguuna. Ilummukarujoq. Ilummut ingerlarujoornitsinni avaqqut saneqqukkatsigu misigillugu qummut alakkarteripallalaalerpugut. Massakkut nunaqutaq tallimanngorpoq ualikkut. Takulaariarlugu asoqanngippat qilalukkanik maani nuussuugut. Alianak. Upernaqaaq. Avaqqut kiisami saneqqutiinnarniannginnakku, tulariarluta pisukkaluaratta immaqa 4 timer takunngilagut kiassuarmik ajornaqaaq. Naa, kiak. Qummut pikkunarinnginnga. Sissaminngaanniit immaqa 200 metererpaaq, 250. Ilumut qimappaannga. Maasi qaavani pereerpasippoq, raatiukkaalerpoq. Tuttaqqusuanungupivoq. Kerti pikaniissuarlaanni. Inorsartungaana. Ja. Tuttaqqussui. Maasi aappamik paungaruit pereersimavoq. Arfersiorfiup aana ilummukariaq. Aakkanna avaqqut. Umiatsiagut takananiipput. Taava Orlorfik Qalungaarsuit ikani tarrisimalaarput. Ilakkaakku allat pisuttut Maasi pikaniippoq. Tumiaqqussuit malerujorajuk. Naapitsiniassasoq. Kiagus. Aappaa taamaalinnaqaaq. Pissangani qanoq issappammita. Joraluan. Ai. Una. Ulikipaq taaliu. Ujuanan. Ki. Ii. Op. Ai. Qilalukkanut tikippugut ullaakkut pisuk aallaq. Soorunami. Qanorlu Nuuk imeqqutiugaluaruni suli. Ila. Nå, taamani. Hey! Hey! Tassami ila. Nuissisarpoq. Fem, fem. Fem, fem. Uhu. Oh, no, no, no. Taamaattoq. Kuana, inuppara? Nej, nej, nej. Ah, okay, fint. Ah, så sødt. Uanga qamassuup, ai, qamassuup. Yes, thank you. Ah, pizza. Ah, pizza, sipaginnaq. Pizza, pizza. Sipaginnaq. Ai, sini. Yes, thank you. Tikkama. Joo. What? Otte. 21. Qilalukkat kiisami qummut mippisullugu misilinnialeqaara sisornaasissuaq ingerlaqqiinnarnikuugat aatsaat misilinnialerpara. Taaliuvoq nuann' pikkunaq. Kiatsillugu qummukarlugu pikkunalaarpoq. Sivingalaartukasiugami kisianni alianaak assaa tikikkatta Qasigiarmiut tupertoreersimasut uagut qummut aallaratta. Hej. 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 Tatamippoq Maasi takuaa. Tungiinnatsit. Ana, saamiutunga. Hallo? Hej. Kiatsillugu tuttut takusassaaneq ajoramik. Taava alanngortut qinngusersaartajoorlugit. Alanngortut qinngusersaartajoorlutik takuvugut aapikkut pikani. Nerusaarpagut. Pingasuugunarput. Aaja, uaniipput qilaannguutigajalerput. Marujoq. Maasiunikani. Akkaami pisaqartoq. Ikkipput. Ingikani. Ryg. Saa, akannilarput. Assersuutimut 5 kilometer. Akannaannguugaluarpoq. Kisianni tamarmik ungasillisaramik. Perlerlunilu. Ingammik 11 timer pisoreernikuulluni. Tammalluni oqimalisaramik. Taanna nerinissaq. Assut una piluk ammukarlugu pikkunaq ingammik nammalluni. Taavalu sivisuumik imernikuunani nerisassaataarunnikuulluni. Qasusorujuulluni. Puua. Innersuunnanngitsorujuuvoq. Ulorianalaarami. Jaqarnersuup eqqaani orseqqaalaaq. Kangaatsiami orsersoq, orsersulaarluta Aasianni. Unnuaq qeqqarpoq. Iliussanut tikileq. Skusioqqaarluta aasiit. Aasinaasiit. Apissik. Ullumi sapaat aggustip aappaat. Qujanaq isiginnaarassi. Aavarneq kiattalik pikkunartoq iluatsippoq. Qujan, bye.